Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Ya dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung kaja, ganghkau mungga panra kaw nna Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Shakawn Kungdawn 1, kaji 2 hte 6 kaw rawng ai, Chyum daw kaw mahta nna, mungga hkan jang lawt ai, ngu ai ga baw hte wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hti na re, Yehowa a tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai. Kaning rai nme law, dinghpring ai ni a lam hpe Yehowa chye nga ai. Tara nlang ai ni a lam chyawm gaw hten mat na ra ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum karai. Ya ndai Shakawn Kungdawn laika 1 hpe anhte grai hti ai, jai ma grai lang, jai lang sai, na ma grai na ga sai. Grau na anhte buga hpung hkan Chyum laika shakrai shingjawng ai lamang ni hta, ndai Chyum daw hpe alang lang anhte na ga madat ga, tinang nan hti ga ai. Rai shaloi gaw, hpa majaw ndai ni ndai lam hpe anhte jawm myit na rai ta ngu shaloi, ndai Shakawn Kungdawn 1 hta n-gun grai hpring ai hte, pahkam jaw lu dik ai mungga ga si ga ngau ni law law lawm ai ngu hpe, ndai kaw e mu lu ai. Anhte a asak aprat hkrun lam mahkra hpe shading sharai ya hte, anhte a shawng lam hpe hpaw dat ya ai mungga re ngu hku na mu lu ai. Dai majaw, ndai lawt lam hpe hpaw dat ya ai lam hpe n-gun hpring dik ai mungga gaw kaning nga wa rai ta, ngu shaloi, dai mungga hpe aten tup myit yu nna hkan nang ai ni, ndai ni gaw a lu ma ai. Dai a lu ai ni gaw hkum zup ai, dinghpring ai, Yehowa hpe atsawm sha chye hte galoi n hten mat ai ni re ai. Ndai lam hte seng nna, anhte kasi la mai, chyoi pra ai Chyum laika hta mungga hte maren hkan nang ai majaw, lawt ai dinghku nta masha ni langai mi nga. Ndai lam ni hpe anhte jawm myit yu ga. Dai gaw Ningpawt Ninghpang laika daw ba 19 kaji 15, 16 hta yu yu ai shaloi, Lawt hte nta masha ni hpe Karai Kasang a lamu kasa ni gaw, Lawt hte nta masha ni yawng a lata hte dun nna, shapraw la nhtawm, mare shinggan e woi tawn mu ai, ngu ai re. Hpa majaw lamu kasa ni dai daram rai nna, ndai Lawt hte dum nta masha ni hpe galaw ma ta, ngu ai shaloi, Lawt hte nta masha ni gaw Karai Kasang a mungga hpe hkan ma ai. Lawt hte nta masha ni gaw kaning rai nna Karai Kasang a mungga hpe hkan ma ta, ngu ai shaloi, Lawt gaw n shawp ai amu hpe galoi mung koi ai, lamu kasa ni hpe shi a asak hte galai nna hkye gwi ai, tinang a akyu ara n tam ai, tsun ga yang, kaya kahpa shing n rai arawng rai nga ai kasha hkawn sek ni hpe pyi ap kau gwi ai makam mungga hkan ai myit san seng ai, garai dat dat ya ai lamu kasa yan a ga hpe shi atsawm sha kam nna hkan nang ai, Karai Kasang a mungga hpe hkan dik ai nta masha re majaw, lawt ai ni rai ma ai, ngu ai lam mungga kaw e asan sha mu lu re. Ring gaw, ndai Lawt hte dum nta masha ni gaw kaning re shara kaw na wa lawt ma ta, mungkan ga hten mat wa ai baw, Sodom Gomora mare hpe Yehowa Karai Kasang lamu na wan kan jahkrat nna nat kau na ngu ai ahkying aten kaw na lawt ai re. Ya dai ni na ahkying ten gaw Sodom Gomora mare zawn re gaw nga na re, rai tim, Sodom Gomora mare gaw n nga sai. Mungkan ga gaw Sodom Gomora mare zawn re, hkrit hpa tsang hpa, Yehowa Karai Kasang jahten kau hkyen ai lam law law, mare law law nga nga na nhten, dai kaw na lawt na matu, Yehowa shalawt la hpe hkrum lu na matu, mungga madat ra ai. Hpa majaw mungga hkan jang she lawt na rai ta, ngu ai lam hpe kasa Pawlu gaw 1 Korinhtu daw ba 15, kaji 5, 13 hta tsun ai. Hten mat chye ai baw hta hkan jang hten na, si mat chye ai baw kaw hkan jang si mat na, hten mat n chye mungga hkan jang gaw n hten n mat, n si n mat chye hkrung ai mungga hta hkan jang n si n mat na re, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw ndai Sodom Gomora mare masha ni zawn rai nna htum mat ai ni n tai u ga, dik shale ya ndai gaw, Lawt a kahkri ni kasha ni n lawt ai, Ningpawt Ninghpang 19:14 hta tsun ai. hpang jahtum shi a madu jan, jum shadaw tai mat ai, Ningpawt Hpang 19:26 hta. Rai nme, anhte dai zawn re ni n tai u ga, mungga hkan ra ai, ngu hpe mu lu ai. Mungga n hkan jang gaw, n hkan ai hte maren, dai Sodom Gomora mare gaw lup mat ai sai, anhte mungkan a wan hkru kaw na lup mat ai re. Mungga hkan jang anhte teng teng lawt na rai ga ai, ngu ai hpe myit dum let anhte lawt ai hkrun lam hta mungga hkan let galu kaba wa ga, ngu ga saw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. Sak hkrung lu ai gaw, Madu a chyeju rai, lu na sha na bu hpun na, ngai hpa n tsang ra, ngwipyaw ai nhtoi sha, Madu hpan da ya, chyeju hkum sum hpa hte, ngai hpe kayawp da, nye a wenyi e, chyeju hpe shakawn u, nye a myit masin e, chyeju hpe shagrau u, hkumhkrang yawng Madu hpe shakawn u. Nye a wenyi e, chyeju hpe shakawn u, nye a myit masin e, chyeju hpe shagrau u, hkumhkrang yawng Madu hpe shakawn u. Sak hkrung lu ai gaw, Madu a chyeju rai, lu na sha na bu hpun na, ngai hpa n tsang ra, ngwipyaw ai nhtoi sha, Madu hpan da ya, chyeju hkum sum hpa hte, ngai hpe kayawp da, nye a wenyi e, chyeju hpe shakawn u, nye a myit masin e, chyeju hpe shagrau u, hkumhkrang yawng Madu hpe shakawn u. Nye a wenyi e, chyeju hpe shakawn u, nye a myit masin e, chyeju hpe shagrau u, hkumhkrang yawng Madu hpe shakawn u. Nye a wenyi e, chyeju hpe shakawn u, nye a myit masin e, chyeju hpe shagrau u, hkumhkrang yawng Madu hpe shakawn u. Nye a wenyi e, chyeju hpe shakawn u, nye a myit masin e, chyeju hpe shagrau u, hkumhkrang yawng